Sangibanga nesihlanguzo. Nana. Dum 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 dum. La la. Yo indoda esebenza ama. Sisipha manje ndilungisa into zomsebenza lo ndiyasebenza. Sisipho ngade ngilibala utyana nezinqa zakho uphela phana ngabazi nokuhlala naba. Kawuthetha inyani, kuhlala nabantu apha ndifuna ukendazi ngingadibani nengxaki lapha sekuhambeni kwexesha. Nandiphendule kahle. Abantu ndihlalela ndodwa indlu yami le. Khokwami ndihlala naye apha. Kukwam apha. Uhlala ukhululeke yafa. Ngigqibese lezi Into yami kukhaleza. Yabona wona senibheke nje kwayizinqeza. Yeah. Khazi banga ubani? Ku-12 ebusuku. Ngena. Yo. Ba urafuna usiphazamise ebusuku kangaka. Yini kona nizakubawela? nawe ungayedwa yabona ke Ewe bantu bami. kunjani mama? Philile kunjani bantu bami? Mama uthi unomathembu ucela uxolo. Uxolisa wena. Hayi yabona ke bona uxolisa ubuchaya. uwenza umntwana. Ngiyaqolisa ke mama. Yo bantu bami nifika ndihlamba izitya. Khona wena nje ubusithe uya kwantakho. Yo mama Wabuyethi kanje. mama. Kwase kwakhuluma amabele kunoba ubuye unxibe ezimpahla. Ngizothini kalo mama Wena kuthe ulandela uthatha kodwa ndiva ukuthi ukanda. Mama uqalile mama. Nikhathele ngokujongana nensula zikanta. Uqalile. Nibuye lapha kwami. Ufuna uzofuna kanzi lapha mama. Okay, hayi bantu bami ndiyanixolele nifika mhlambe izitya manje. Because mama. Naku tateni kebhedini. Hayi ungali utata. Hayi Akhonto izoba satshintsha ndikutateni ndikutateni ke. Futhi ke sisawuhlala ndiyamthanda usisipho lo. Sawuba mnandi kulomza. Anifuni imali bantabam? Ngiyazi kutateni uyathanda or awuthandi yandiva. Uyandiva. Mama utatu. Ngathi undilibele. Yini tata ndashona ukukhumbula nokukhumbula. Bheka yabona ndihamba ngenyawo tata ngicela i-Oster. I-Oster emhlophe phansi futhi. nawe. Sisipho sithandwa saba baphathwa kanjalo abantwana. Kulewa nomntana zokuthengela ne-high heels kanye no-Oster eyifunayo. Ngibonile nomfowenu apho uphethe inantiki Samsung J4 Core. Hayi uzamele iPhone. Hayi ngumtata right andifuna iPhone. Awufuna iPhone? Hayi andifuna. Ngiyabona utateni bantu bami bengeka nithengele i-iPhones. Yo umnandi. Ngizothengela i-iPhones ngoku niyandiva. Niyandiva. Ngiyonjo mama uyanike iPhone ziphi iPhone zikho ngiyonjo. Inokhe ngaka Yena. Mhlobo wangu. Yitheni le parade yeni ngathi yabethwa nje. Hayi Nje lona ndiyaphupha na. Yazi biphalethe sana yintoni? Tata yo bayune bhonge latuka imali ngola ntomjani. Yilando bayune bhala ne black label ntoni? Bayisele la banxisile. Time. Awunya. Ungabuyi nomkhaba tata upumpu wakho ngo. Njani ngathethi into yombu. Ubomkhulu. Tata kona ngumsulu mhla sizodinga umbu. Uyazi into yenzekile apha emtshana ebudebendle. Umbu uteksi kodwa ndiphethe wekati umkhona apha mtshana 9mm. Hayi ndabulela tata. Hayi umsebenzi lo tata siyawudinga tata. Ntombazana. Njani? Upapa. Iyaphila. Ndibonanga nomuntu othetha kakuthethwayo. Ngakumba manje laba ngantwazana bayaphapha. Ndiyanqola ndimhlabami ngapha esenzini. Usile tata. Ngothule hayi. Usile wena. Ngothule hayi. Andizovana nalokho. Ngenzele ngabantwana apha ndifika. Sele umntana wentombazana ndiyamazi. Yo, asendamane esimanga. Sisipho, wonke umuntu lapho ngutata nakuwe. Abantwana bakho bafundisana. Kulo ntombazana ubona utata, nangulwa ngumfana ubona utata. Hayi, ngixakene nento mnangu. Ibe ngubani ke ngolona uzorhaga maphezu kwepheji yam? Nawo abantu bezongixosisa emsebenzini. Abe ukuthi wale laptop lo. Asena xana nento ngoba nabasebendiphamisela amazwi apha Sisipho. Yabona ke mhlobo wami xa kunje andisingeni ndayeza kwakho. Ba utyelwa umfazi mandiphume ndikushiyele. Nize ngobuhlobo kule. Hayi Job diyeke. Nise ngobuhlobo. Kona ungubani oneka amasende ebhedini yam uthi kupapa. Wenze kantoni ubeka ntoni apha? Thixo amagwava, Thixo kasomqadi. Make ndihlalele ngomnqundu kale. Awungena indawo ndothi bani ngubani? Sisipho, mose uhlala wedwa apha. Ngobani ngokwaba? Manje ndibe nale foni ngole ema impembu.
mamela akho kwakho la kuthatha uphethe la uyeva wena ngikwazi ungubani nje wayilapha soqhuma wasomqhawe nansika siphila kulomhlaba lapha lana sokwazi unye thina onomso namhlanje onomso ndiyema lapho full stop asuva ngawe lapha ngiyacela imophu phezu kwebhedi uzimele eveni kwefridge hayi ke ndibeke isitya usibeka isitya ndibeke isitya oh mandiyisolve le nto nomathemba umncinci mntanam ndifuna ukhule funde ube mdala ungafani nomama akho mna phuma phandle ukhona irhorho phandle ziyaluma phuma phandle intombazana uma umntwana mawuhlala esitulweni uhlala abantu abadala ebhedini ndinayo isolution yayo yonke le nto ngumzi wam lo yonke le nto enzeka apha ixhomekeke kaphumi uyandiva ndiyawuqhawula uhlala ufebhedini nisuke Hlala yo hayi suka nyana kunyoko lo yenza into ethethayo unayo into ocinga umdala wena into abamasendise makhulu hlala phantsi umntana ahlale phaya sutyhafa hlala apha ndizangatyhafini nakwenze komdingo nawe khawunxibe sizosolva le ngxaki ndihlale nalo kule bhedi phantsi kule bhedi hlala sutyhafa ndishilo nje manhlala nawe nxiba ndinayo isolution yayo yonke le nto Make ndisinxibe nyani ndiyabona kwezi zinja zalapha eKapa soje zinikwempe yencinci nendala ngixakene nazo hayi inxibe nyani ayikho kwayile nto ngawuhlale njengendoda apha ucinga uphi na ndifuna ukubona uba ngomphi ndinayo isolution yayo yonke le hayi saxakana nento ngenzeka kwale bhedi ayithe kwayile ndoda incinci malidala iplete hlala uhlala athi izodinga mamela isiso nihleli kahle kukwam apha indoda nendoda zayinika isitya sayo indenzela imovite ngoku into ezokwenzeka apha kwam ke eyo bamba ingathi utyhafile isitya sakho nacephe lakho iza Angiqondo uyayazi ba imovite lo azophapha apha kwam hey ningabe nje indlu yam yena wathi uphi ukutya kwam awuthetha into eninzi njengobani ukutya uthatha ukuthi bubekho wena apho uyafika ngoku ndizabona le ndoda befuna ihlela apha ayenziwe zabona apha kule movite enzela ngaphinde ntula nzwana hey noba uthi uqubha ntoni ngoku lo singaphindani ndakuthetha indle uyaxoka mnquni uyaxoka wathi ucinga ukusa ndakufinyisa igazi kanti mna unoba uthi ntoni ayenzana ngoku qine ngathi nguwe le nto apha umuntu apha xakana nento apha shin niqebile ke ngoku niqebile kanti nje uyayibona le movite yakho ibinjani ethini uyayibona movite yakho ibinjani ethini that means usaqine nangoku akukho perfect for mna since ubundishiye last week sabuza last week usabuza uyayibona ithamba njani ndifuna indoda ethambileyo mna indoda eqine kanje yena kana mathemba naba uyothetha ukuthini xa uthi ndenza imovite eqinileyo naba ndikuve kakuhle apha ngendlebe zam ndikuve kakuhle uwale uqinile nangoku usaqinile akabonanga yena tseka thetha omkam ngokusaqabana naba ubethiwe sibhuti wenze imovite eqinileyo wenze ethambileyo ndihamba nothambileyo ngeke uveli unayo insulo yokudelela mfo wami usuka apho usuka khona ngabe usuka apho zobuza uthatha lo mbuzo ubuza wona kuphi lapha abona ubuphuma uphila namhlanje halala ubuli labawoni namhlanje ikhona ozokwenzeka hayi nathi nje ngikhonkothi apha uyenyana uthini awubhene ndala nathi tata ha emancinga lento
ukuthi awuphethe umpu wakho tata. Oh, mthatha. Nami konke engiyiphetheyo. Bandimele wethu. Owenzani lo? Siba. Owenzani lo? Uzohamba lapho. Okwenzani? Sisipho. Uzohamba. Sisipho. Uzohamba. Sisipho. Bengathi ilwane. Nihambe nje kule veki nabuya seniphatha imiphu. Masitshele nyana. Them. Zegwasa malentshe. Imova ithile. Wakushetha kwa imova ithi. Awushithi imova nokushetha utata. Andang utata kho imo-fight mntanami. Andang utata kho imo-fight. Sandilene sithethe. Yho, apha kwam. Uthi ndiyaqina thina ndimovayi kwapha. Yiyo. Tata Nomathemba. Yimovayi kaloku. Ndiyaxolisa tata Nomathemba. Hlala kwakubi. Utata kuhlumeza. Uhlungu olikhaya. Othi uma kuhlumeza uthenga ibhedi uzisingasa apha ekhaya imovu. Sauce wardrobe. Hayi. Fridge. Bastini yakapha ndim. Uzodwa ndiyimovayi namhlanje akunamsebenzi. Hayi into zomhlaba hayi futhi hayi. Emhlabeni kubi. Emhlabeni ungazuthi ubomi ugqibile kanti indlela isende. Bekumani kwelikhaya ndithenga ndisenza lo mzi lapha. Namhlanje ndimova ndiceliswa kwePirates. Pirates beyiwina ithatha konke kuphambi kwa. Namhlanje Pirates kubi. Yakhiwe Pirates asawindi Pirates sibona nje. Namsebenzike lonto le Pirates izabona ba